بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Akka i d-nuɣal ɣer tedwilt-nneɣ tacerɛit imdanen i uṭṭun-agi amaynut. Ncallah d ayen aɣ-d-yessawin aṭas n lfaydat. Inebgi. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Tajdidt. السلام عليكم الحاج. Bla ma nɛeṭṭel, nekcem i umswal n weltma-tneɣ Ǧamila, tesɣar dihinna i tanawiya, i lycée n Bni Dwala, tesɛa sin swalat. Ad nebdu s umezwaru. Amezwaru, testeqsay-d weltma-tneɣ-agi ɣef izerfan, ɣef lḥuquq ay yellan gar wergaz d tmeṭṭut. Axaṭer tura llan lḥuquq n wergaz, llan lḥuquq n tmeṭṭut, i yal tiɣawsa i ten-icerken deg umeddur-nsen. Mada biya nebdu yiwet yiwet, ma nessaweḍ ɣer lḥeqq-nneɣ. Ncallah a Lḥaǧ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، إن شاء الله, ad nedɛu Ṛebbi عز وجل ad d-iweri abrid n lḥeqq, ad ɣ-yawi deg-s, إن شاء الله. Aseqsi-agi n yizerfan tmeṭṭut akked urgaz-is, wagi yehder fell-as Lqur'an Lkarim aṭas. Ihḍer-d, amek i qqaren tura, ɣef tawacult, la famille, awalan ihḍer-d ɣef lɛeqd-agi i yettilin gar argaz akked tameṭṭut, u isemma-yas di Lqur'an Lkarim lmithaq lɣaliḍ. Wagi d amezwaru ilaq ad nẓer, mačči d lɛeqd-agi am lɛuqud-agi nniḍen akka. Wagi d lɛeqd ay semlilen snat twaculin, snat les familles, mačči kan d argaz akked tameṭṭut. Ɣef annect-agi yefka-yas azal mliḥ Ṛebbi ɛezza wa jall deg Lqur'an Lkarim. Matalan, ad naf Lqur'an Lkarim yenna-d: "وأخذنا منكم ميثاقا غليظا." Yeɛni d lmitaq, d lmitaq, d littifaq ameqqran yesɛan mliḥ lqima-ines. Ɣef annect-agi nekkni ilaq ad s-nefk azal-is. Ilaq ad s-nefk lqima-ines i s-yefka Ṛebbi ɛezza wa jall. Yefka-d kadalik Ṛebbi di Lqur'an Lkarim belli tawacult-agi ad nexdem, tella ulac-itt, argaz yella weḥd-s, tameṭṭut tella weḥd-s. Yeqqar-d d laya min layat, ay d lmuɛjiza n Ṛebbi ɛezza wa jall, ad d-isemlil sin ixxamen, snat twaculin. "ومن آياته أن خلق من أنفسكم أزواجا." Yeɛni Ṛebbi ɛezza wa jall ixleq-d, amek i qqaren tura, lemḥemmala-agi, i wakken s wacu terres, tebna tawacult-agi, tigad-agi kulli d layat i d-yettwekkid Ṛebbi ɛezza wa jall, lɛalaqa-agi ay yettwabnun, tella ulac-itt. Yerna wanect-agi Ṛebbi isemma i lɛalaqa-agi ay yebnu urgaz akked tameṭṭut d libas, tuɣal nettat d libas-ines, kif kif netta d llebsa. Ṛebbi yeqqar-d matalan: "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Tagi tameṭṭut, amek i qqaren, tesser argaz-is, argaz ad yesser tameṭṭut-is. Lmeɛna-ines, yeɛni, tuṣṣra s lmefhum ameqqran, mačči kan, yeɛni, d libas akka, yesɛa lmeɛna-ines ibeɛden mliḥ, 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 lɛalaqa-agi, lmitaq-agi, imi isemma Ṛebbi ɛezza wa jall lmitaq lɣaliḍ. Ma yella d-nuɣal tura ɣef usteqsi-agi. Lmeɛna-nni, "وجعل بينكم مودة ورحمة." Mawaddatan wa raḥma. Ad nuɣal din. Syenna ad nebdu rubbama, neɣ llant layat i d-yettbeyyinen belli Ṛebbi ɛezza wa jalla, tawacult-agi ad yebnu argaz akked tameṭṭut-is, llant kra lsas ilaq ad tebnu fell-as. Ugad-nni d izerfan, ugad-agi d-nehder d lḥuquq, d izerfan gar-asen. Yella acu i d-yefreḍ Ṛebbi ɣef tmeṭṭut, yella lḥaǧa yefreḍ ɣef urgaz, i wakken ad yili takamul. Ɣef wacagi laya i d-ijemɛen akk annect-agi, wagi min iɛjaz layat. Ṛebbi yeqqar-d deg-s: "ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف." Yeɛni Ṛebbi ɛezza wa jall yeqqar-d: "ولهن", lahunna yeɛni sɛan lḥuquq. "مثل الذي عليهن", ɛalayhinna yeɛni lwaǧibat. Axaṭer lḥeqq n tmeṭṭut d lwajeb n urgaz. Lwajeb n urgaz d lḥeqq n tmeṭṭut, akken i leḥḥun. Ur tezmireḍ ad d-tekkseḍ wa s wagi. Izerfan cerken. Izerfan, barakallahu fik, izerfan cerken gar-asen, wa yettkemmil wa. Tagi d lqaɛida lɛamma. Yeɛni sɛant lḥuquq, sɛant lwaǧibat. Lsas amezwaru. Lsas amezwaru. Mbeɛd Ṛebbi ɛezza wa jall yernu-d, yeqqar-d: "وللرجال عليهن درجة." Ilaq ad nefhem ddaraǧa-agi. Ddaraǧa-agi. Barakallahu fik. Ddaraǧa-agi. Ddaraǧa n ssiṭara, neɣ hada huwa. Awal i s-yezwaren, wala wa f lbaṭel, neɣ Ala, ala, a lḥaǧ, wagi qqaren-d lɛulama d lmes'uliya i s-yerna Ṛebbi. Axaṭer ilaq ad yili lmes'ul-agi, c'est une responsabilité, ur ilaq ara ad tt-yeǧǧ. Ad tafeḍ rubbama argaz ad yeǧǧ axxam-is, tawacult-is, ad k-yini, ad k-d-yefk laya-agi. Amek ayagi? Ṛebbi ad k-yeqqar, yerna-yas tteklif. Axaṭer tawacult-agi ilaq ad telḥu deg ubrid n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall. Ilaq ad tawi ar bir laman. Ilaq ad telḥu amek ilaq. Ilaq arrac-nni ad nefɛen axxam, ad nefɛen tamurt. Idan, c'est une responsabilité, ddaraǧa. Nnan-d lɛulama d ddaraǧa, yeɛni d lmes'uliya, d lwaǧeb nniḍen i yerna urgaz. Tagi, yeɛni, ɛumuman. Ama lḥuquq n tmeṭṭut, izerfan n tmeṭṭut ɣef urgaz-is, bitefṣil, aṭas n layat, aṭas n laḥadit i yellan. Ṛebbi ɛezza wa jalla, awalan, yeqqar-d: "وعاشروهن بالمعروف." Yeɛni, yettwejjih lxiṭab i urgaz, i wakken, yeɛni, ad yexdem akk lḥaǧa yelhan i tmeṭṭut-is. Axaṭer ma yella terked twacult, terked tmeṭṭut, axxam irkelli atan yelha, atan di ssaɛada, atan, yeɛni, amek i qqar-k tura, ad d-trebbiḍ arraw-ik amek ilaq. Ɣef wacagi, ters-d lehna deg uxxam. Ad ters lehna deg uxxam, akka. Yusa-d yiwen urgaz, Ṛṛasul sallam, bɣan ad ẓren si zik acu yellan, yeɛni, n lwaǧibat ɣef irgazen. Acu-t, yeɛni, d lwaǧeb fell-as ar tmeṭṭut-is. Ɣef wacagi yusa-d yiwen iseqsa Nnabi sallam, yenna-yas: "Ya Rasul Allah", iseqsa-t, yenna-yas: "ما حق زوجة أحدنا عليه؟" Acu n lḥeqq i tesɛa tmeṭṭut fell-i? Ṛṛasul sallam aṭas n laḥadit i d-yewwi. Walakin ad d-nawi kra. Yiwen ubrid yenna-yas: "أن تطعمها إذا طعمت، وأن تكسوها إذا اكتسيت، ولا تضرب الوجه، ولا تقبح، ولا تهجر إلا في البيت." Xemsa n lumuṛ. Tamezwarut. Tamezwarut yenna-yas: "أن تطعمها إذا طعمت." Yeɛni nnafaqa. Ayen ad teččeḍ, ad tečč. Ur ttruḥuḍ ara keččini ad teččeḍ ayen i k-yehwa, ad tkecmeḍ anda i k-yehwa, nettat ad tt-teǧǧeḍ deg uxxam. Taciwin. Xaṭer قال الفقهاء, balak argaz ad iṭṭef lḥal berra. Anɛam. Ad iṭṭef lḥal berra, ad yečč ayen yezmer ad yečč. Naɛam, swaswa. Walakin yezmer ad iṭṭef lḥal berra, ad yečč akter. S zzyada. S zzyada. S zzyada. Balak ad yessexṣer iṣurdiyen. Ad yessexṣer iṣurdiyen. Ad yeɛreḍ wihin, ad uxxam. Deg uxxam ad tečč ayen i yellan d tama-s. Ad wten lebṣel d ṭumaṭic. بارك الله فيك. Ɣef annect-agi ilaq ad iẓer annect-agi. Ilaq ayen ay yečč netta, ad tečč tmeṭṭut-is. Tagi d tamezwarut. Ayen ay yels netta n llebsa, ad tels tmeṭṭut-is. Mačči ad s-yini kemmini ilaq ad teqqimeḍ akka deg uxxam, ur s-d-ittaɣ ara wala rubbama, wala s wacu ad tezyen iman-is i kada deg uxxam, ilaq ad tesɛu. D aɣerrus-n kan ad tekkat. بارك الله فيك. Ilaq ad tt-iḍlem. Ilaq idan ayen ay yels netta, amek ay yecbeḥ netta, ad tecbeḥ nettat. Tis tlata yernun annect-agi, iqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ur tekkateḍ ara udem-is. Ma yella tewweḍ akkagi terfiḍ fell-as kada kada, ur s-tuciḍ ara udem, xaṣatan udem, udem-is. Ad tjerḥeḍ, ad tessexdmeḍ ccama, kada. Wagi d, yeɛni, lḥaǧa, yeɛni, d lmunker ameqqran. Ṛṛasul iqqar-d: ولا تضرب الوجه, d lḥeqq fell-ak. Ur tesserfeḍ ara afus-ik i wakken ad tjerḥeḍ, u ad tessexdmeḍ. Wagi d lḥeqq n tmeṭṭut. Ur ilaq ad taweḍ akk ar tyita. Ur ilaq ara ad taweḍ, ur ilaq ad terfeḍ afus-ik. Ur ilaq ad tjerḥeḍ, ur ilaq ara. Ad nwali mbeɛd amek Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella leɛmer i yerfed afus-is, yella leɛmer i yewwet. Yerna-d annect-agi, ولا تقبح. Teqbiḥ d awal n diri, d awal icemten. Xaṣatan ad tessawḍeḍ, wala rubbama ad d-thedreḍ ɣef uxxam-is, ɣef yemma-s, ɣef baba-s. Aṭas irennu. Ad d-yewwet i lwasila-is. Hada huwa ugur yettkemmil. Axaṭer d acu ara tmes. بالضبط. Ilaq, wagi d lḥeqq-is. كذلك ولا تهجر إلا في البيت. Ad thejreḍ, lmeɛna ad teǧǧeḍ axxam-ik. Tesɛiḍ ad teǧǧeḍ axxam-ik. Yella lmuckil truḥeḍ ad tenseḍ ar umeddakel-ik. Ad teǧǧeḍ akken deg uxxam. Ur ilaq ara. Yella lmuckil, yella kagi problème, ugur kagi, ad tefrumt daxel n uxxam. S leɛqel, s ttawil. Tigad-agi d lḥuquq, tameṭṭut ad k-teḍleb, ad k-d-tini, xdem ayen i d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ad txedmeḍ annect-agi. Yejɛel Ṛebbi lɛidda. Lɛidda tacerɛit, tasunnit. Tameṭṭut ad teqqim deg uxxam. Deg uxxam. Ama tfuk lɛidda, ad truḥ s axxam-nsen. Hada huwa. Balak ad tuɣal lɛalaqa gar-asen. Tagi d ssebba, lḥikma tameqqrant. Swaswa. Anda nniḍen, daymen. Tagi tewweḍ ar inebran, Ṛebbi yenna-as ilaq ad teffeɣ deg uxxam-is, nettat. Ṛebbi عز وجل, axaṭer yebda-d awal, ميثاقا غليظا, d tawacult, ur tesheddmeḍ ara kan kagi, ur tettruḥ ara kan ar nnger akkagi kan. Ilaq ad tt-neṣleḥ cwiya cwiya. Llan iberdan aṭas, aṭas. Lqur'an yeččur umuqaren وسائل الصلح, i wakken ad naweḍ ar bir laman. Anda nniḍen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. Ma yella yewwi ddnub-agi, lɛebd iḍeyyɛen tawacult-is, yeǧǧa-ten akken i laẓ, iruḥ sɣur-sen, ma yella ddnub annect-ilat i yewwi Ṛebbi عز وجل, axaṭer-nni ihaǧer axxam-is, yeǧǧa-ten akken bla lmakla, bla, balak ula d lxuf, yella. Wagi ilaq yiwen ad iḥder mliḥ, mliḥ, lḥadit-agi Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء إثما. Ithm, yeɛni ddnub ameqqran, ameqqran, ma teǧǧiḍ lɛaila-inek. Ad iḍeggeɛ lwacul-is. Ad iḍeggeɛ lwacul-is. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, acu i laḥḍen lɛulama? Laḥḍen belli uqbel ad yemmet Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, lḥaǧat lwadaɛ, lxuṭba taneggarut n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Aṭas n lewṣiyat i d-yeǧǧa. Lewṣiya ɣef tmeṭṭut, yeɛni ad ɛanen tawacult. Tawacult. Xerṣum tameṭṭut. Tameṭṭut xaṣatan. شقائق الرجال. Swaswa. Yeqqar-d matalan: استوصوا بالنساء خيرا. Yeɛni lewṣiya ma d-tiniḍ yiwen, tbeɛ akk lumuṛ, xdem ugad-agi, ayen akk yelhan, xdem-it i tmeṭṭut. استوصوا بالنساء خيرا, d lewṣiya. Lewṣiya yeɣleb tteklif. Lɛulama qqaren-d lewṣiya, lmeɛna-ines ad txedmeḍ exact amek i k-d-yenna. I wakken amek yebɣa, s wacu? D lxir. استوصوا بالنساء خيرا. Anda nniḍen yeqqar-d: فإنهن عندكم عوان لا يملكن لأنفسهن شيئا. Usant-d s axxam-nwen, ur sɛant ara lḥaǧa, d lamana. Anda nniḍen yenna-yas d lamana. Tigad-agi d izerfan, d wagi d lḥuquq. Yeqqar-d nniḍen: اتقوا الله واستوصوا بالنساء خيرا. Ugadet Ṛebbi عز وجل, wa xedmem-as lxir. Tigad-agi kulli, rubbama kini yiwen d lmadda, lḥaǧa yeɛni kada kada, i tmeṭṭut, هل ترى d leɣlaḍ ameqqran ad iɣil yiwen belli tameṭṭut-ik tettraǧu kan ad tečč neɣ ad telles neɣ kada kada. Illa ḥaǧa iɣelben annect-a, wahiya ayen akken i d-tenniḍ zgelina: وجعل بينكم مودة ورحمة. Llan zik, amek i qqaren imɣaren-nneɣ, ma xedmen lfatiḥa, ttweṣṣin-d mliḥ, mliḥ, mliḥ tawacult ad tebnu ɣef snat tgejda, deux piliers, qqaren-asen lmawadda u ṛṛeḥma. Lmawadda u ṛṛeḥma, balakut lmawadda u ṛṛeḥma, anda ulac lmawadda u ṛṛeḥma-agi, tawacult ad truḥ, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, ar uguren imeqqranen, lmacakil imeqqranen. Yiwen akkagi umusnaw iqqar-d ayen i d-yenna Rebbi lmawadda wa ṛṛeḥma. Yenna-d axaṭer lmawadda d lmaḥabba, tebna fell-as lɛalaqa, tebna fell-as tawacult-agi. Yeɛni lmaḥabba gar argaz akked tmeṭṭut. Walakin ma d-beddun kra n lmacakil akka, lmes'uliyat meqqer, kada, kada, dagi ad yili leɣlaḍ, ad yeɣleḍ urgaz neɣ ad teɣleḍ tmeṭṭut, dagi ad d-tekcem ṣṣifa n ṛṛeḥma. Ṛṛeḥma. I wakken argaz ad yerḥem tameṭṭut-is, tameṭṭut ad terḥem argaz-is ma yili leɣlaḍ. Akka ad tettkemmil lɛalaqa gar argaz akked tmeṭṭut, ur tettruḥ ara. Wagi d lḥeqq n tmeṭṭut. Lḥeqq n tmeṭṭut kadalika, yernu annect-agi, ilaq ad tḥuss ssakina, ilaq ad tḥuss merra merra argaz-is ad s-d-iqqar kra, amek qqaren akkagi tura, awal aẓidan. Tettraǧu leḥmala s t-id-yini. Ur tesla deg urgaz anwa Barakallahu fik. Berrani. Tettraǧu, mačči mi zewǧen xlaṣ. Nekkni tiwaculin-nneɣ, tawacult, mi yezweǧ argaz d tmeṭṭut, kfan acu s-iqqar akk uqbel, ruḥen. Hiya fi lḥaqiqa netta tettraǧu lǧaneb-agi. Ṣṣeḥ akk mbeɛd. D wagi d ṣṣeḥ, بالضبط. Awal aẓidan, awal yellan deg-s leḥmala, awal yessekcamen lferḥ, tamuɣli yelhan, ila ɣayr dalika. Wagi irkelli d lḥuquq iɣelben rubbama lmaddiyat-agi. Tezmer tameṭṭut-agi d-tini, xas ur d-tuɣeḍ ara wagi, walakin ini-yi-d awal aẓidan. Aẓidan. Mačči kul ma ad d-tkecmeḍ, ay d-tiniḍ belli yella lɛib deg-m kada, tesɛiḍ leɣlaḍ, tesɛiḍ kada, ala, am yeqqaren akkagi ticmatin, ay d-tiniḍ. Ɣef annect-agi, akkagi, wagi d lḥuquq, idan llan lumur lmaddiya, llan lumur lmeɛnawiya, d wagi yeɛni biṣifa ɛam, lḥuquq i tesɛa, neɣ izerfan i tesɛa tameṭṭut ɣef urgaz-is. Ur ẓriɣ ara ma ad nkemmel cwiya ɣer lǧiha-nni n urgaz neɣ ad t-neǧǧ. Ncallah, aṭas, aṭas izerfan i d-tbedreḍ, yerna wagi d lsas iṣeḥḥan. Llan izerfan nniḍen, izerfan n lmuɛacara, izerfan n lmuɛamala-agi igerrzen, izerfan ttqadar lmuwacel gar-asen, ur d-qqaren ara lqebiḥ, la deg umawlan-is, la deg umawlan-is. Tagi d timsal ilezment, yerna llant ɣur-neɣ, i tmurt-nneɣ, i tama-agi. Sual wis sin n weltma-tneɣ Malika yesɣarayen lɛulum ṭabiɛiya, tanawiya n Bni Dwala, testeqsay-d, hal yeǧuz? Meɛna, i tmuɣli tacerɛit, yezmer i tameṭṭut teḥwaǧ ameṣruf, balak argaz-is yettcuḥḥu, argaz yettcuḥḥun, argaz ur d-yessufeɣ ara 1000 frank, ur d-yetteddi ara taxriḍt-is. Dayma teɣleq. Ama s wun tmerreɣeḍ, ad tejbed, ad terfed ciṭuḥ deg iṣurdiyen n urgaz. Ticki teḥwaǧ. I lǧib-is bla ma yeḥṣa. Bla ma yeḥṣa. Bla ma yeḥṣa. Barakallahu fik a lḥaǧ. Aseqsi-agi yettkemmil fi lḥaqiqa ar useqsi-agi amezwaru. Tameṭṭut, amek i d-nnan lɛulama? Qqaren-d ma yella wagi d lḥeqq-is. Atan yeǧǧa-tt i laẓ. Tesɛa dderya, yeǧǧa-ten i laẓ. Dagi, yeɛni, ur xtalfen ara lɛulama, axaṭer yella lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mi d-yusa ar argaz, yeɛni, tameṭṭut tenna-yas, ya Rasul Allah, atan argaz-iw d amecḥaḥ, hal tara ad ddmeɣ bla ma yeẓra? Yenna-yas, xudi, yeɛni, ma yakfiki wa waladaki bil meɛruf. Yenna-yas, yeɛni, ddem, walakin ur ttbeddir ara, ur sxeṣṣar ara. Ddem ayen ilaqen. Tagi, yeɛni, lɛulama, yeɛni, ttafqen fell-as. Ad ddem ayen ilaqen i nettat akked arraw-is, i wakken ad d-taɣ, am yeqqar, llawazim, lumur ḍaruri. Ilaq ad ilin deg uxxam. Lḥaǧa, am i d-nenna tura, am lmakla, am d ddwa ḍaruri, kada ila ɣir dagi, wagi dagi, ula ma yella ur yeẓra ara, ur tesɛi ara ddnub tameṭṭut-is. Ma yella lḥaǧa nniḍen, xaṭer yesteqsa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, maɛlic ad d-teddem matalan kra iṣurdiyen ad ten-tṣeddeq, d ṣṣadaqa, tebɣa ad tṣeddeq. Dagi yenna-yas ilaq ad yili yeẓra urgaz. Ad yeḥṣu. Ilaq ad yeḥṣu i wakken kemmini ad tawiḍ lḥasana, netta ad yawi lḥasana. Dagi idan, lɛulama qqaren-d ilaq ad, ma yella tameṭṭut yezmer ad s-yini urgaz-is wagi dagi nniḍen, ad s-yini, maɛlic ddem, yeqbel, teẓra belli yeqbel, dagi ma yella teẓra belli tameṭṭut belli yeqbel urgaz-is, ula ma yella teddem-d akkagi cwiya, tṣeddeq, tezmer ad s-tini ur ireffu ara, dagi ad tesɛu lḥasana, amek i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, argaz-is ad yawi lḥasana, nettat ad tawi lḥasana. Akka i d-nnan lɛulama. Ssual wis tlata deg gma-tneɣ Naǧib Lǧahin Iferḥunen, yesteqsay-d, yenna-k, yiwet tikkelt yeggul limin qeṭṭaɛen belli ur keččem ara s axxam n ɛemmi-s. Ḍran uguren akka iḍerrun gar lmucin. Netta cwiya yeqḥeḍ ass-nni, yeggul limin ur yettuɣal ad yekcem axxam n ɛemmi-s. Yewweḍ-d lɛid, munasaba lɛid, lɛid tameẓyant neɣ lɛid tameqqrant, muhim, yiwen i leɛyudat-nneɣ. Iruḥ yekcem. Yekcem. Nniɣ-d d acu ara xedmeɣ, acu yeṭṭertben fell-i, acu ilezmen, acu n tkeffart-agi ilezmen. Barakallahu fik. Dagi, tugallin, atan, teḍra ula di lweqt n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwen yeggul ur ixeddem ara lḥaǧa yelhan. Axaṭer dagi d lḥaǧa yelhan, ɣef acu yeggul? Ad ggalleɣ ur ttṣeddiqeɣ ara. ad ggalleɣ ur xeddmeɣ ara lxir, ad ggalleɣ. Wagi, taggallit-agi, Ṛebbi ɛezza wa jalla, asmi Abu Bakr Ṣṣeddiq yella ixeddem ṣṣadaqa ɣef yiwen n lmiskin d lfaqir, qqaren-as Masṭaḥ, ittak-as, yeɛni, amek i qqaren ṣṣadaqa, yella d ameɣbun. Asmi hedren ɣef lɛirḍ n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, netta s wigad, yeɛni, ihder akkagi bla nniya, walakin tella d lmeɛṣiya. Netta mi iwala ihder ɣef lɛirḍ-ines u d yelli-s n Abu Bakr Ṣṣeddiq, yeggul, yenna-yas: "Ur ttezziɣ ara s-fkeɣ ṣṣadaqa." Mbeɛd Ṛebbi ɛezza wa jal yenzel-d laya fell-as, ɣef Abu Bakr Ṣṣeddiq. Acu s-tenna laya? "ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله ولا يأتل"، أي ولا يحلف. Ur yettgalla ara, ula qqar awal n lɛebd ad igal ur ixeddem ara lḥaǧa yelhan. Yenna-yas: "Keččini tesɛiḍ lfeḍl, ya Abu Bakr. Keččini tesɛiḍ zzyada deg iṣurdiyen, ilaq ara ad teggalleḍ." Abu Bakr Ṣṣeddiq, mi d-tenzel fell-as laya-agi, yenna-yas: "Ad uɣaleɣ ad s-fkeɣ ṣṣadaqa i umeɣbun-agi." Dagi, lmeɛna-ines yuɣal-d ar ubrid, axaṭer-nni ula qad ad tḥenteḍ ad d-tuɣaleḍ ar ubrid, wala ad teṭṭfeḍ i limin-ik, yerna ad teffɣeḍ i ubrid. Ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, بارك الله فيك الحاج, acu i d-iqqar? Iqqar-d: "إني إن شاء الله لا أحلف على يمين", ur ttgallaɣ ara, walakin ma yella gulleɣ, "فأرى خيرها", gulleɣ walaɣ lḥaǧa, nniɣ xir n lḥaǧa f acu gulleɣ, yenna-k ad d-uɣaleɣ. ثم acu xedmeɣ? Yenna-k: "وكفرت عن يميني." Wagi ḥadit ṣaḥiḥ Lbuxari. Yenna-k mbeɛd ad keffreɣ lyamin-agi, lḥint-agi, ila acu ad txedmeḍ. Dagi ad d-tekcem laya lqur'aniya, anda Ṛebbi iqqar-d: "لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم." Ama lḥaǧa-agi i d-ineslen s yiles-ik, winna atan ur yesɛi ara acu yesɛa, ur yesɛi ara lkeffara-agi, ulac acu ad txedmeḍ. Wagi ad testeɣfreḍ Ṛebbi kan, axaṭer mačči s nniya. Yenna-k: "ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان." Mbeɛd acu lkeffara-ines, acu ilaq ad yexdem? "فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة." Ṛebbi mbeɛd ibeyyen-aneɣ-d acu ilaq ad yexdem yiwen. Wagi wakken ad ikkes, amek i qqaren akka, ddnub-ines ɣef yiri-s, wagi ilaq 10 n lmasakin n lfuqara, 10 imeɣban, ad ten-issečč. Acu lmakla-nsen? Lmakla yellan dinna, acu isetten, acu setten akk medden. Ad ten-issečč 10 n lfuqara, uma ay yefk ukelli yiwen imekli neɣ yiwen imensi, ad ten-iwzeɛ ɣef 10. Neɣ ad sen-d-yaɣ i 10 n llebsa, 10 n imeɣban. Ad d-tiniḍ xas xemsa, setta, maɛlic. Lmuhim. Umi yesɛa ara tagi, la wagi, la wagi. La wagi, بارك الله فيك. Ila zik تحرير رقبة, wagi atan yekfa-t ula ḥedd di lweqt-agi. Ṛebbi yenna-d, yenna-yak: "فمن لم يجد", yufa ara, "فصيام ثلاثة أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم." Ṛebbi yenna-d, ma ur tezmirem ara, ur tesɛam ara iṣurdiyen, ur tufam ara lfuqara-agi, u lmasakin, illa acu i ken-imenɛen, dagi ad yuẓam 3 ayyam. 3 ayyam-agi ad ten-yuẓam amek i s-ihwa. Ad ten-yuẓam ferqen, ad ten-iferreq, neɣ ad ten-yejmeɛ amek i s-ihwa. Walakin dagi acu nebɣa ad d-nessefhem mliḥ. Ula qara yiwen yesɛa iṣurdiyen, ad iruḥ mubacaratan ad yuẓam. Aṭas i ixeddmen akka, s-ini ad tuẓameḍ 3 ayyam. La. Fi lḥaqiqa, ilaq ad yebdu s liṭɛam 10 masakin-agi, neɣ lkeswa, ad yessečč d'abord. Ma yella yufa ara, neɣ ur yesɛi ara iṣurdiyen, ad iruḥ mbeɛd ad yuẓam 3 ayyam. Ma yella yufa ara, amek i d-yenna Ṛebbi ɛezza wa jall. والله أعلم. Wagi ila sswar, yeɛṭik yeɛfu Ṛebbi, Ccix Ɛebderreḥman. Wagi ila sswar n gma-tneɣ n Ɛumer Yebwira, iseqsay-d, yenna kul merra ad tubeɣ. Anɛam. Umbeɛd ay teɣleb tnefsit, ad uɣaleɣ ar tidak-iw. Anɛam. I kul dɛem, kul ma ttruḥuɣ ttuɣaleɣ. Tfehmem, ay d-innim awal n tamuɣli tacerɛit, acu lḥukm n wayagi? Anɛam. Ani nebɣa nnaṣiḥa ar ɣur-wen. بارك الله فيك الحاج. Yeɛni, fi lḥaqiqa, tamsalt-agi n gma-tneɣ-agi, akkagi aṭas n medden i yellan akka, axaṭer nnefs-agi, amek i qqaren akkagi tura, mara tettruḥu s wadda n ubrid, mara ɣef uyeffus, mara ɣef uzelmaḍ, mara d-tuɣal, ula d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم acu d-iqqar? Iqqar-d: "سددوا وقاربوا." Yeɛni, qerbem-d ar ubrid n ṣṣiraṭ lmustaqim. Idan yeẓra Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم mara ad tṣubbeḍ, mara ad terreḍ kada. Lɛulama acu d-qqaren? Qqaren-d nnefs-agi-nneɣ tella yiwet muṭma'inna. Tagi nnefs n lanbiya u ṣṣaliḥin, ad itub ɣef yiwen uberdi. Ad tafeḍ ur yettuɣal ara akk ar lmaɛaṣi-nni, tagi d nnefs lmuṭma'inna. U Ṛebbi yehder-d fell-as aṭas, d tinna i d nnefs التي رضي, Ṛebbi yerḍa fell-as, u nettat terḍa ɣef Ṛebbi ɛezza wa jall. Tagi d lanbiya i tt-yesɛun, d ṣṣaliḥin imeqqraḥanen. Ama nnefs-agi d-ihder ɣef wagi, ihder-d Ṛebbi i Lqur'an fell-as, qqaren-as nnefs llewwama. U yeggul fell-as Ṛebbi di Lqur'an Lkarim aṭas n layat, anda: "لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة." Tagi tettlumut. teqqar-as ayen i d-uɣal, walakin madam, yeɛni, mačči d timeqqraḥ-nni i yexdem, ur yuɣal ara. Naɛam, تأمره بالسوء. Nnefs akka tettruḥu, amek i d-nenna, ar laxṭa, ula amek i qqaren lɛulama, axṭa daymen llan. Ɣef wannect-agi ilaq ad neẓẓal, ɣef wannect-agi nuẓam, ad nesteɣfer Rebbi, ad nɣer cwiya awal-is. Yeɛni lɛebd-agi atan d lǧawab, u même temps d nnaṣiḥa. Belli ilaq ad yetqelleq, lmuhim, lxir-ines, i d-qqaren lɛulama, ad yeɣleb ccer-ines. Tanefsit. Walakin yella mxalaf, a Ccix Ɛebderreḥman. Anɛam. Gar ddnub timeqqranin. Timecṭaḥin, swaswa, بارك الله فيك. Tagi n ṣṣeḥ, tura. Timecṭaḥ ur ḥṣiɣ ara yezmer yiwen ad yeḥbes. Ur yezmir ara. Neɣ ad yuɣal d lmalaykat. Mustaḥil, mustaḥil. Wagi yettɛekkid-it Ṛṛasul s-, yeqqar-d: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Kul lɛebd yettɣlaḍ. Leɣlaḍ-agi yella, akka i yeqqim linsan ad iɣelleḍ, u ma d-yuɣal Rebbi iḥemmel ma d-yuɣal ɣur-s, xaṭer-nni tuɣaleḍ ar yiwen ad k-isemḥen, u d Rebbi i yettsemmiḥen, d netta i d-yennan: أنا الغفور الرحيم, yeqqar-d: tubem-d ɣur-i, nekkini ad wen-qebleɣ ttawba-nwen. Idan wagi acu ad d-nini, nnefs-inek qareɛ-itt ɣef timeqqraḥanin, ama timecṭaḥin, yakk lɛibad sɛan timecṭaḥin-agi, yiwen ad ittub fell-asen, u Rebbi ɛezza wa jalla kul ma d-tuɣaleḍ, ad k-iḥemmel aṭas, ad iqbel ttawba-inek, u ncallah lxir-inek ad iɣleb ccer-inek, ncallah lɛebd amek iqqar ur yettmettat ara arma yettub irkelli, u ncallah ad yali, ad issi, ad yali, ad yaweḍ, amek i qqaren, ar nnefs lmuṭma'inna-agi, d tinna i d nnefs i yebɣa aṭas, aṭas Rebbi ad naweḍ ɣur-s, ula ma yella ddaw-as cwiya, maɛlic, yeɛni. Acu n nnaṣiḥa i d-tegguriḍ i gma-tneɣ-agi? Wagi, ncallah, amek i qqaren, yenḍerr mliḥ. Ncallah, wagi ma yella yenṭer mliḥ, mliḥ, ad s-nini, awalan, ilaq ad tdawmeḍ, amek i qqaren akkagi tura, ɣef tẓallit, ad tdawmeḍ ɣef lḥaǧa yelhan, ad tdawmeḍ, amek i qqaren akkagi, irfiqen yelhan. Tagi n yirfiqen-agi, ma d abya ad tebded deg-s cwiya. Anɛam, axaṭer tura irfiqen-agi, neṣṣeḥ, marra, marra azal-nsen d ameqqran, swaswa, deg uwelleh, deg uṣennef n lɛebd. Uṣennef, بارك الله فيك. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d ilaq ad tesɛuḍ arfiq-ik d ttaqi, d win yeɛni ad k-d-iwalin ma yella tɣelṭeḍ, win ur k-ittawin ara deg ubrid. ولا تصاحب إلا مؤمنا. إلا مؤمنا, akka. Lmumen d win ma iwala ɣur-k lḥaǧa ur yelhan ara, ad k-d-yini kkes-itt, ad k-yini aql-ak ɛawneɣ, ad k-d-ifk nnaṣiḥa weḥd-k, u ma yella, mačči, ur k-id-ittefḍaḥ ara, mačči d win i k-iḥemmlen ad teɣliḍ. Ad k-d-iwali akk ayen yellan. D lemri-inek. D lemri-inek. المؤمن مرآة أخيه. Swaswa, tigad-agi kulli ttɛawanent lɛebd-agi ay yeɣlin di timsalin-agi, wakken ad d-yuɣal ar ubrid, ncallah. U Rebbi yettɛawan aṭas, aṭas ma tili nniya. Nniya nettat i d ṣṣeḥ, qqaren-ak nniya teɣleb tiḥerci, amek i d-iqqar Ccix Muḥend Ulḥusin. Nniya teɣleb tiḥerci, ncallah. Wagi ad yesɛu nniya, Rebbi ɛezza wa jell, Rebbi ad t-iɛawen i wakken ad d-yuɣal ar ubrid, ncallah. U ad tuɣal nnefs-ines muṭma'inna, ncallah. I taggara, ad k-id-nbarek mliḥ f ayen i ɣ-d-tesleḥqeḍ di sswalat-agi n wass-agi-nni. U ncallah d ayen ay yessenfɛen lɛamma lɣaci, xaṭer nekkni i tedwilt-nneɣ nesqerdic timsal i yeɛnan ameddur n wemdanen i ttidiren yal ass-nsen, am tigi n limin, am tigi uxaleṭ, am tigi i yenḍerren lɛamma lɣaci, teɛnant izerfan-nsen, lḥuquq-nsent, d ayagi i ɣ-iceɣben, yerna ilaq ad naf tawwura, ad nessekcem i tewwurt neɣ i ṭṭaq tmuɣli tacerɛit, a ɣ-iǧǧen ad nethenna, meḥsub ad nertiḥ, tinefsit-nneɣ ad tertiḥ, lǧiha n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, akked lǧiha n lɛibad. Ncallah ur nettɛeṭṭil ara ad d-tuɣaleḍ ɣur-neɣ, Ccix Ɛebderreḥman, merḥba, merḥba yes-k, ansuf yes-k, u ad k-ibarek Ṛebbi, deg wayen i ɣ-d-tesleḥqeḍ. Akka i d-newweḍ taggara n nnuba, daymen ad d-nesmektay l'adresse, l'email-ines tv4@entv.dz. Ar dagi, a ɣ-d-tceggɛem sswalat-nwen, nettraǧu-ten s waṭas n lferḥ, s waṭas n lḥerṣ, belli daymen leǧwab ad ilin d ayen akk ken-inefɛen kunwi, yerna ad inefɛen wiyiḍ, aytmaten-nneɣ i ɣ-d-smeḥsen. Daymen ad ncekkeṛ mliḥ aytmaten-nneɣ yeṭṭafaren nnuba-agi, daxel tmurt, berra tmurt, sslamat-nsen ttawḍen-aɣ-id, ad ten-nbarek mliḥ. U ncallah daymen ad ɣ-d-ifk Ṛebbi nniya u lixlaṣ, ad nkemmel deg ubrid-agi. Amin. Ar timlilit n nnuba i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. Amin.